I runga i ngā huatanga whakanui i te Kirihimete kua whakaritea e Te Kōhanga Reo o Ngāti Tāwhaki i Rūātoki tētahi whakataetae pērā i tērā i runga i te whakaaturanga Amazing Race. Hei aha, hei whakakotahi i ngā whānau o Te Kōhanga Reo, otirā me te hapū whānui tonu i mua i te mutunga o te tau. He para, he tutetute kia kite ko wai te toa o te whakataetae rēhi matua o Tāwhaki Kōhana Reo. Koinei rā te tau whakamutuna mō tēnei tau. Ko te, ko te whakakao mai nā kaimahi, nā kaiako ki te whakawhanaungatana i roto i tēnei kaupapa e hīkoi nei mātou i te rā nei. He whakataetae pēnei ki te whakaaturanga Amazing Race. Ko te roanga o tēnei whakataetae, tīmata mai Ruātoki, ki Whakatāne, Kawerau, haere atu ki Rotorua. Ko nā kaiwhakataetae ko te whānau tonu o te kōhana o Ngāti Tāwhaki, ko ētahi tauira o mua, me te hapū whānui o Ngāti Tāwhaki. Kua tukuna atu nā taumahatana, nā āhuatana i roto i nā mahi ako kia whakawhanaungatana i roto i tēnei hīkoi a tātou. I tīmata te rā i runga i te rangimārie me te pono. Engari, pupū ake te wairua whakataetae. Engari, tae ki nā wero nui, Oh, te āhua mataku tā mātou tangata. Ahakoa te roa i ea i a ia. Man, that was a real mean one. I runga i te whanaungatana me te tautoko i ea katoa i a rātou tēnei wero. He pai tēnei mā nā kōhana he mea whakawhanaungatana, ā, ā-kōhana, ā-iwi, ā-hapū rānei. Ka mutu te whakataetae nei ki Rotorua. I te mutunga iho he kai nui kei te haere ma te katoa o te kōhana o Ngāti Tāwhaki. Ka Paera Tāwhai te karere.